Buenas tardes, tenemos un Chevrolet Aveo, modelo 2012. Tenemos un ruido extraño, ahí lo voy a arrancar. No sé si ahí lo escuchan. Voy a usar esta herramienta, es un tetoscopio para escuchar los ruidos. Antes de todo voy a revisar la polivés si no está haciendo ruido el aire acondicionado, la bomba de agua o el alternador, porque la bomba de agua esta trabaja con la correa polivés. Bueno, ahora vamos a probar si no el alternador o la bomba de agua, algo de eso que estará haciendo ruido. Voy a sacar la correa polivés. Enfocar. Poner en marcha. Ahí le sacamos la correa polivés. Ahí se le fue el ruido. Ahí se la voy a volver a colocar la correa, a ver si vuelve el ruido. Bueno, ahí le volvimos a poner la correa polivés, a ver si vuelve el ruido. Recién se le sacamos a la correa polivés y no hacía ruido. Vamos a arrancarlo de nuevo. Ahora, como se puede ver, ahí volvió el ruido. Para mí que es la bomba de agua. Ahora lo vamos a escuchar con el tetoscopio. Vamos a ir directamente a la bomba de agua. La tenemos acá. Aceléralo. Listo, apagalo. Bueno, ahí como se ve, parece aparentemente la bomba de agua. Ahí es el golpeteo que se escucha. Bueno, se va a tener que reemplazar la bomba. Eso es todo, hasta la próxima.